Ading nom chan ding u hite, Pathen vahchoi la sapan kit tau hite. Leiset ponin kiphet lhas, khopi hoitah chu keiman kanei nai. Pakai sin asem Zion chate lenna. Hichu katonsot in. Zion chate zalenna ding ni chu anaitai. Amen. Najaona dem o sopi. Geisang le chun tonsot kot kihon hom lou ding. Hinkho damlai Pakai a din peuvin. Amen. Leilung ngainan puimang kha nate. Amen. Damlai nikho ngaichat thil atam e. Pahbang hinkho mollep ding koncha hi. Pakai natong ute. Zion chate zalenna ding ni chu anaitai. Najaona dem o sopi. Geisang le chun tonsot kot kihon hom lou ding. Hinkho damlai Pakai a din peuvin. Nilhum kon vaiche phat ahitai. Amen. Vantil te le mitheng che masa hon. Kongpi le baja thon eina ngah jing ui. Vana kilamto ding. Zion chate zalenna ding ni chu anaitai. Najaona dem o sopi. Geisang le chun tonsot kot kihon hom lou ding. Hinkho damlai Pakai a din peuvin. Pakai Christa lalna gam a chun. Leng le lal chaga genthei um talou. Amen. Lhunkal kangah lel Zion chate lenna. Hichu katonsot in. Zion chate zalenna ding ni chu anaitai. Hallelujah. Najaona dem o sopi. Geisang le chun tonsot kot kihon hom lou ding. thil atam e. Pahbang ihinkho mollep ding koncha hi. Pakai natong ute. Amen. Zion chate, zalenna ding ni chu anaitai. Hallelujah. Najaona dem, o sopi. Geisang le chun tonsot kot kihon hom lou ding. Hinkho damlai Pakai a dinpeh uvin. Nilhum kon vaicheh phat ahitai. Vantilte le mitheng che masa hon. Khongpi le bahja thon eina ngah jing ui. Vana kilamto ding. Zion chate, zalenna ding ni chu anaitai. Najaona dem, o sopi. Geisang le chun tonsot kot kihon hom lou ding. Hinkho damlai Pakai a dinpeh uvin. Hallelujah. Vo Gospel kholjin hoilama che ding nahim. Vo Gospel kholjin hoilama che ding. Nangma ngaiya dangchah sang tamtah aumtai. Dangchah sang tamtah a mu jinga mulou le ja jinga jalou hon. Na thilbol thei lhatdamna ngah ui. Mol le lhang sang jongle che ding kahi. Pakai thupeh juilou thei kahipoi. Amen. Angailutna neisol kacham louve. Pakai natoh kakin ahi. Amen. Setna soh in mi sangja thim noiya aum. Calvary sochatna nisolam helouvin. Gotmuna dingin lhem lungmongin Satan in. Lhem lungmongin ache jing ui, o gospel kou loi jing. Gospel kou. Mol le lhang sang jongle che ding kahi. Amen. Pakai thupeh juilou thei kahipoi. Thupeh juilou thei. Angailutna neisol kacham louve. Neisol. Pakai natoh kakin ahi. Natoh kakin ahi. Gospel kouna sang nomlou jouse te ho chu. Sang nom. Somlheu ngaidam chang talou ding. Somlheu ngaidam chang. Achung uva tonsot themmo chuta. Mol le lhang sang jongle che ding kahi. Amen. Pakai thupeh juilou thei kahipoi ahi e. Angailutnan eisol kacham louvin. Amen. Eisol ka, Pakai natoh kakin ahi. O sopite, gospel kouna sang loi uvin. Gospel lahtouna ding rapture ni anaitai. Rapture ni a tahsan chate jouse jong chugam a cheng unte. Jouse chugam a choldo uvinte, hallelujah tiuvin. Mol le lhang sang jongle che ding kahi. Pakai thupeh juilou thei kahipoi. Angailutnan eisol kacham louvin. Amen. Pakai natoh kakin ahi. Kakin ahi. Vo gospel kholjin hoilama che ding nahi. Nangma ngaiya dangchah sang tamtah aumtai. Mu jinga mulou le ja jinga jalou hon. Na thilbol thei lhatdamna ngah ui. Mol le lhang sang jongle che ding kahi. Pakai thupeh juilou thei kahipoi. Angailutnan eisol kacham louvin. Pakai natoh kakin ahi. Amen. Setna soh in mi sang ja thim noiya aum. Calvary sochatna nisolam helouvin. Gotmuna dingin lhem lungmongin Satan in. Lhem lungmongin ache jing ui, o gospel kou loi jin. Mol le lhang sang jongle che ding kahi. Pakai thupeh juilou thei kahipoi. Angailutnan eisol kacham louvin. Pakai natoh kakin ahi. Gospel kouna sang nomlou jouse te ho chu. Sang nomlou jouse te. Kal le hagilna thoh unte tonsot geijin. Unte tonsot. Chua kisih jongleu ngaidam chang talou ding. Achung uva tonsot themmo chuta. Mol le lhang sang jongle che ding kahi. Pakai thupeh juilou thei kahipoi. Angailutnan eisol kacham louvin. Pakai natoh kakin ahi. Hallelujah. Mipi ho dingkhom tau hite. Lei Lalpon loupi chu keminte. Lei Lalpon loupi chu ke, molhoi pahcha jong chu keminte. Ihinkho jong hi ahung mang loi thei ahi. leiset ahi. Agam a chun eipuilut inte. Molhoi pah bang else sugeiya. Amen. Kei dinga Pa tonsot gam noma. Gentheina jong aman eiumpi ding. Molhoi pah bang else sugeiya. Tuhin kamin pengpeng jing jongle. Thina in kamin asin tengle. Kicha louvin lhan thim a kon eikaithou ding. Kamitlhi jouse thehul inte. Amen. Molhoi pah bang else sugeiya. Kei dinga Pa tonsot gam noma. Gentheina a jong aman eiumpi ding. Molhoi pah bang else sugeiya. Kagol ngaiten hinoi leiset na. Eidalhauvin kalunghel e. Hijeng jongle kalungngai bangin kaumna. Molhoi pah bang else sugeiya. Molhoi pah bang else sugeiya. Kei dinga Pa tonsot gam noma. Gentheina a jong aman eiumpi ding. Molhoi pah bang else sugeiya. Hallelujah. Leilel pon loupi chu keminte. Molhoi pah cha jong chu keminte. Ihinkho jong hi ahung mang loi thei ahi. Hijongle Pakai Jesu geiya. Molhoi pah bang Lal Jesu geiya. Kei dinga Pa tonsot gam noma. Amen. Gentheina a jong aman eiumpi ding. Amen. Molhoi pah bang Lal Jesu geiya. Eilungset nau gam nom em a chun. Ama chu tonsot valpa ahi. Genthei thoh jing jongleng hinoi leiset ahin. Amen. Agam a chun eipuilut inte. Hallelujah. Molhoi pah bang Lal Jesu geiya. Amen. Kei dinga Pa tonsot gam noma. Gentheina a jong aman eiumpi ding. Molhoi pah bang Lal Jesu geiya. Tuhin kamin pengpeng jing jongle. Thina in Mancha louvin lhanthim a kon eikaithou ding. Ka mitlhi jouse thehhul inte. Amen. Molhoi pah bang Lal Jesu keiya. Amen. Kei dinga pa tonsot gam noma. Gentheina a jong aman eiumpi ding. Amen. Molhoi pah bang Lal Jesu keiya. Hallelujah. Ka gol ngaiten hinoi leiset na eidalhauvin ka lung ahel le. Hijeng jongle ka lungngai bangin ka um nai. Amen. Molhoi pah bang Lal Jesu keiya. Molhoi pah bang Lal Jesu keiya. Hallelujah. Kei dinga pa tonsot gam noma. Gentheina a jong aman eiumpi ding ahi. Molhoi pah bang Lal Jesu keiya. Leilel pon loupi chu kem inte. Molhoi pah cha jong chu kem inte ahi e. I hinkho jong hi ahung mang loi thei ahi. Hijongle Pakai Jesu keiya. Amen. Molhoi pah bang Lal Jesu keiya. Kei dinga pa tonsot gam noma. Gentheina a jong aman eiumpi ding. Hallelujah. Molhoi pah bang Lal Jesu keiya. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Online a hung pang ho jouse le, laimuna nu le pa te ho, u le nao te ho jouse, bonchauvin nikho pha. Nikho pha eimusah u Hatchungnung Pathen thangvahna eipeuve. Kipa umin, tuni hi kimanchahna diu chomcha in phongdoh nge. Conduct Pa Mangcha, town lamkai ding Pastor Ngamlun hung hi ding ahin. Pathen vahchoi lasa ding hi akhatna nungah Chingno, anina Golhang Gigin GMFDI, athumna nungah Jemhoi. Amaho cheng hi tuni Pathen vahchoi la eisahpeh diu hin gontoh sam din kahin hetsah uve. Pathen Lhagao Theng kamsung soh ho jong khatvei vei hi gasimdoh uva ahile, kipa umin, hijeh chun, phasahpi kahin sim ding ahi. Ana ngai u hitin, lunggil tah in, online a hung pang ho le, chulai muna hung ho jousen, Pathen Lhagao Theng kamsung soh ana ngai u hite, kahin sim ding ahi. Na Pathen u keima ngailutna a kadim banga hi kalhacha ho jong ngailutna a nadim diu keiman kadeije. Keiman ngailutna jaolouvin kanatoh dauvin, ngailutna a bou kanatong uvin. Ajeh chu keima na Pathen u ngailutna a dim kahi bouve. Vannoi leiset kasem a pat in kangailutnan kalosah ahitai. Hiche ngailutna chu kathisan in nangho jong kalhatdoh nahiuve. Tuni kigel phauvin. Nangho oivana ding bou sum le pai in boi hih uvin. Naboinau kei dingin kakidah e, hiche ho khu kei dingin amanna bei ahibouve. Kei din aneopen a nakipeh uva, kalhagao nachung uva kakoi bangin, kalhagao mangthah ding ho, kelngoi ho, hiche ho khu huhdoh dinga mopohna kapeh nahiuve. Hiche ho joh khu khohsah uvin, keiman nangaichat u kahenai. Sum le pai in nakilhep lhahsah gam tauve, sum le pai ngol in nangol tauve. Nagam u amanthah jong napona thei pouve. Nangho kihuhbitna dinga bou taona mang jong natam nalai uve. Keiman kahe, ngailutna a bou nagam u, namite, nahoubung u, na insung u, nangho mimal cheh a kahoidam ding ahibouve. Keiman thil dangin hui ponge, nadamna diu chu keiman nangho nabonchauvin kangailu soh keije. Hibanga hi nanghon jong khat le khat kingailu tauvin, kingailu tauvin. Hiche chu nadamna pen u le nasochatna diu, nanam sung u hinna pen ahi. Kingailu to cheh un, ngailutna adaival tai. Nagam uva ngailutna aumpoi, aseihon jong ngailut thu nasei uvin, nanghon ngailutna nanei pouve. Ngailut kiti chu keima na Pathen un cross a thisan a hichan a khu kangailut bang uva, nangho kalhatdoh ahin, thi chan geiya ngailutna kathu nakhohsah uva, kalhagao mangthai ding ho khu thi ngama napan uva, kei dinga nathi ngamnau nalungthim u. Hichan chu ngailutna bouvin atong theije. Ajeh chu keiman cross a kalhatdoh thi chan a dinga, thi chan a nangho dia kahinna kapeh khu kangailutna jeh ahi. Tunin nangho jong khat le khat din kingailut, nakingailut banga, tunin nangho jong khat le khat dingin kingailutna keiman nangho chung cheh a kapeh bangin, nanghon jong hiche lungthim ngailutna khun kalsong uvin lang, kalhagao mangthah ding o kithong ho khu gasuthip un lang, kahenga hin pui tauvin, hiche chu nagam u keiman nale nange. Athutheng simnau Pathen phattheiboh peh u hen lang. Tunia jong hiche Pathen in ngailutna a ijakai katoh ahin, cross a kathisan a kalhatdohna jong hiche ngailut jeh chu ahi. Nanam u jong hi ngailutna katun ding ahi natisa ahi. Hijeh chun tunin inam pumpi uva Pakai ngailut kouna hi itahsan soh kei loi loi na ding uvin, tunin avelin taona mipite ho le online a hung pang hon ana nei kit u hitin, lhacha ho le Pathen in amanchah ho amin cheh in hin pha hih jongleng, amaho jouse jong tuni chana Pathen in dam lei lei a eikoipeh uva, Pakai in anganse nau banga pan la jing thei a tuni chana hangsan tah a, min dem hen lang, taitom u hen lang, ipi seiu jongle, thoh tuntun a donbut lou hel a Pakai in cross a thi ding chan gei a chu athemthu neokhat jong asei lou banga chu, tunia jong Pakai lhachate hon min itobang dem u hen lang seisei jongle, alunghan nau le alhasetna lainatna thu chang khat jong seilouva, athoh tuntun hi Pakai thohna toh thakhat ahi na. Hijeh chun amaho chunga jong Pathen ithangvah, amaho jal in Pathen thangvah uvin. Hichun Pathen koma kipa thu seiu hite, amaho damthei jal in jong, mabana jong Pathen in aman jom jing peh uva, inampiu kikhelna dinga Pathen in atun u. Chujongle eiho jong Pathen in nampi kitundohna dinga, nampi khompi dinga katun nahitauve natisa ahitai na. Hijeh chun tuni nampi kitundoh theina dinga chu Pakai o ijah soh kei un taona nei utin, lhacha ho dam lei lei a Pathen koipeh u, kipa thu sei utin, taochaina hi Upa Mangneo in neipeh u le kipa um inte. Thisan geiya lhagao mangthai ngaidamna lut ding. Ka nampiu kitundohna dinga Pakai, ka chate. Tuni chana he Pa. Mite bou hitia tong u tam jongle Pakai, tam nei le. Kihetmosa ta Pakai Pathen, cross a nachate. Oh, kamchang khat jong ka thempu seilou. Tunin jong nalhachate ho le laimun jong thempu seilou in Pakai. Ka kipah uve he Pa, na min te ka tou. Nangman ka nampiu kitundohna ding le ka nam mite lhagao huhdohna dinga nachate nei manchah. Ka chate a nei koi u ka kipah uve Pa. Tunin ka nam mite hon tahsan lou lou hen Pakai. Achunu Pathen. He Pa, chate nei ve. Nei ngailut kou nau tunin chana het thei. Ka nampi ho lungthim sunga Pakai. Ahing jing hatchunu Pathen ahi. Cross a na thisan a nei le. Ka gavana ho na chate nei vil na ve. Hethem theina dingin Pakai, nangman soi hethem thei. Nalhachate ho le na mi manchah ho. Amin chin pai u jong le Pakai. Gal le tol a na manchah ho. Nampi le akitunna dinga na manchah ho. Oh, Pakai no, jana le na manchah ho. Dam lei lei a nei koipeh uva Pakai. Oh, nitin a min thei lou. Lhagao mei ti kong jing thei kong ve Pa. He Pa, nang le ma na pan lou in o. Koi ham ni 845 lam tau. Oh, ani a do ni le sila chen yo koi. Pakai lai mun a na nganse na pan. Ahampha e. Tunin hahsatna neipe uvin Pakai Pathen. Kamna mun cheh uva nangman hahsatna neipe. Noldoh thingam ding chanin nachate. Thi chana seilep louva Pakai. Na ngailutna o, nei lungsetna. Phongjal thei dingin tunin nachate ho Pakai. O He Pa, ka dam sung o. Damlou chalte kahiuve. Damlou tate kahiuve Pakai. Hethem theina lungthim nei. Nangin neipe lou le keiho machama lungthim nei. Mihem chena kol jong ahilou. Nei ngailutna hin. Loupi pachatna chu nang kahi. Ei seisel ei kidem u jongle Pa, ei phattheina neisem. Aloupi e Pathen, ka chunga ijakai asoh Pathen, namusu ijakai. Amen, amen. Hallelujah. Ka kipah uve. Chate thumna, taona lolhing jing, hing jing ka Pathen, na koma kipa thu sangtah in kahin thangvah uve, tunin Pakai. Chulai muna taokhom ding kivat lou beh a nangin eipeh jom peh jeh un na min theng loupi ka thangvah uvin ahi. Nangma aw ka jah jeh uva, ka muchet jeh uva, pampeina, seisetna, Pakai genthei hahsatna toh, ka nam pumpi uva, ka insung mite ho, na chate ho nangin, nangman na thoh jou banga, nangma um thahatna chu keiho jong neipe diuvin na koma ka tao uve. Tuni jong Pakai, nidanga neipui bang uvin, boina macham lou a kin gon ho neicheisah uva, phat mun hin lo ding ho ahin, Tengle dokhang a tou ho kahiuvin, kabonchauva nei umpi diuva kaphat ho ahin, keimaho jouse jong nakhut a kahung kilhandoh soh kei uva, hatchungnung ka Pakai Jesu mina nakoma katao khom u ahi. Amen. Kipa umin, tun Pathen vahchoi la sa dingin, akhatna nungah Chingno hung hintin, abana hin jom pei dingin Golhang Gigin GMFDI gonsa na um inlang, tengle kei hung vel dindoh talouvin, taona ilamkai pi diu Pastor Ngamlun in phat ahin kilah le, aman phante ti phat phat le nungah Jemhoi hi Pathen vahchoi dinga ahin kou ding tante. Tun Pathen vahchoi la sa ding ho banban ni kou tau hite. Pathen vahchoina dingin, Vannoiya haosatna ijat um henlang, ti la hin sange. Hello. Vannoiya haosatna ijat um henlang, vannoiya minthanna ijat in tam jongle, Jesu neilou te dia haosatna bulhing lou, Jesu pang louva minthanna panna bei. Jesu neite hinkho anom pen e, Jesu neite hinkho anom pen e, Jesu neite ho ahaosa pen uve, Jesu neite ho hinkho anom pen e. Nei le gou bulhing set in kinei henlang, in hoi penpen sunga kicheng jing jongle, lhagao vangbohna chang lou te a dingin, kipana ding tah vang aum himhim poi. Jesu neite hinkho anom pen e, Jesu neite hinkho anom pen e, Jesu neite ho ahaosa pen uve, Jesu neite ho hinkho anom pen e. Vannoi mite ve ding kisunpi thei kanei poi, vannoi mite ve ding kangol hoina atam. Jesu chu kei a dia kakisunna ahi, Jesu jal in kei vang kangol nai poi. Jesu neite hinkho anom pen e, Jesu neite hinkho anom pen e, Jesu neite ho ahaosa pen uve, Jesu neite ho hinkho anom pen e. Jesu neite ho ahaosa pen uve, Jesu neite ho hinkho anom pen e. Vahchoi la sa nau Pathen phatthei boh peh tau hen. Hello, hello, hello. hello, hello. Hallelujah, Pathen ka thangvah jing nom tave. Loupi chungnung Pathen nangma, mihem keima imacha na lunglhaina ka bol thei poi ti ka hechen tai. Vahchoi dia lom, thangvah dia lom nang bou nahi. Lei le van chung gam pumpi a, tuikhang len kinong gin jousen jong, na loupina aphong jing e, he Pa Pathen. Lungset in Pa Pathen, na loupina kahin mu. Kahin laisia ka vahchoi ding, van chung gam nom kalhun masang sen o, vahchoi jing jing ding. Vahchoi dia lom, thangvah dia lom nang bou nahi. Lei le van chung gam pumpi a, tuikhang len kinong gin jousen jong, na loupina aphong jing e, he Pa Pathen. Loupi chungnung Pathen, thilbol thei le lamdang lou. Ka ngailut pen keiho Pathen, van mun jousen na loupi aphongdoh in, lei mihem ten jong. Vahchoi dia lom, thangvah dia lom nang bou nahi. Lei le van chung gam pumpi a, tuikhang len kinong gin jousen jong, na loupina aphong jing e, he Pa Pathen. Vahchoi dia lom, thangvah dia lom nang bou nahi. Lei le van chung gam pumpi a, tuikhang len kinong gin jousen jong, na loupina aphong jing e, he Pa Pathen. Na loupina aphong jing e, he Pa Pathen. Ka kipeh chan cheh Pathen phatthei boh tauhen. Hallelujah. Amen. Kipah lheh jengin insung mite ho iga kivettou le, eiho hi ithao chu anomin, athanom lou ho dingin vet dada i um diu ginchat na um. Leiset chung tah a hi lungdon donna ding jong atam jin, kipapana jong atamin, ahivangin Pathen in eiho ding jeng seh a thil phapha eibolpeh a kilah a, ama loupi sahna ding le ama thangvahna dinga atahsa alungthim pumpi hin mangcha nam pumpi khankho hin tua. Eihon ibol theiu ima umlou nunga, ijakai eibolpeh theiu Pathen henga kipana thusei khom dinga hung kalsong ho, kanu ho, kapa ho, ka u kanaote ho, nu le pate, sopi u le nao ho, hichan geiya nam gelkhohna le Pathen thu pehsuh bulhitna dinga ti pumpi le lungthim pumpi hin phaldoh a hin tohdoh a, in muna toh ding tampipi hin dalhah a hung kalsong ho jouse chunga kipa thu kaseiyin, kangailutnauvin Jesu Christa minin chibai kahin pe cheh un ahi. Lunghel kiti hi lungthima kon ahi jeh in, nam khankho ding igel a hile ilung u hel dingin kagingchan. Ajeh chu soh le kol ding maimai hitalou, chenkhompi te in tha gam deh tiu. Kum khat kum ni hung che chon ta, kum thum hung lhing ding hita. Jan hilah dunga chun Tolbung langa meithal ahung ging kit in, lampi lah dunga meilhou chun, Kuki tumna hat lase, ati nalai uvin, asumil na hiuvin. 23 a tumna hat lase, loisil lase, ati pau chu, tuni chanin 25 December sungin jong ahaimil naipouvin. Eihon vang 23 a chun min itha diu ahitai ti iheuvin. 24 a chun neokhat isumil diuvin. Eimiten. 25 ma vang ihe mong mong tapouvin. Athat go ten that go nalai. Athi ding hon hetalou. Kidang tah khat vang ihiuvin. Kangaito ji le, Pathen chakhat na nakihou kha ahileu hen, ijong iti ta diuvem. Kakingaito in, leiset mihem hinkho sunga hin ponse kiti hi apanna aumpon. Ahivangin pon ahung eh phat le, ponse a akibeh lou le, ponpha chu ponphan akibeh theipon. Hiche tabang chun kei jong ponse tabangin kakingaiton. Ahivangin kanampi, kanam pumpi le ka insung mite dindoh kitna dinga a-ong vang lai beh dingin kakigongin tuni chanin nangho lah a kapang theiyin. Tunia hung kalson ho nabonchau chunga kipa thu kaseiyin. Tunin inam sung u hi, nikhat ni chun pate ho khat toh kakihou hou le, adang jong kati hi, Pastor pu. Khatvei beh hung jouving katin, hung lhung jouving katin. President pu khu chibai boh mong mong leng kati e atin. Adang jong chu hai tadi le. President khat hi java khu hung tou tou jeng khu. Ama mong mong khu chibai khatvei beh boh leng kati e atin. Kakipapi lheh in. Ahin, ama jong chun ache khel dingin iseiuvin. Kipa um thotho vin. Ahile, hepa keiho kache khel uva ahile. Tua a in alou jong hephalou va che ho, amaho jong lam khat na che khel ahi kit ve atin. Leiset chunga hin apha khat le ase khat bou um ahin. Akhat apha lou ahile ase jeng, ase ahilou le apha hi jeng ahi bouvin. Original a umlou, original ahilou le duplicate ahi jengin. Adang chu akim lai la umlou ahin. Hijeh a chu Laodicea houbunga thuphon a chun, Laodicea iti ding ham, Laodicea iti ding ham, pao jong iman dan u akibang pon, sap jong kahi samlou, ei jong kahi samlou khat in um jiuvin. Hiva khun, nasat le sa ngal in lang, nadap le dap ngal in. Alum heu bep chu kakam a kona kaphon, kakhondoh ding kon cha ahi ati ahi bouvin. Tuni in sa jong sa jep lou, dap jong dap jep lou ho hi, akikah lah ho jong hi itam thouvin. Kangaito le insung mite ho mopohna nasatah in inei uve, i insung uva tunia hung kikhom ho, hiche laiya toukhom ho hiu hitin, mun chom chom a online a pang ho hen lang, taokhomna mun chom chom a um ho jongle, Inam sung uva dinga eiho kalval a hi panna nei ding umlou ahi ti, ti hi iseidoh nom uvin. Nam dindohna dinga. Min ilou tah in isei uvin. Hijongle. I chu ihiu ahi. I ihi jeh uva chu ilou a sei u ahin. Asei ho sanga khu i ihiu ahi. Ahin sei ho khu veve leu chun gasei ding jong umlou chu. A i hilou chu i jong sei ding umlou ahin. Chulai hi Koupru le Shiva thuneina dan in asei uvin. Eiho insunga jong hin chulai a toukhom ho atahsan nana um jiuvin, nana lunghang jiuvin. Lunghang hih un lang kati nomin, ngaina asan jong kanei pon ken vang. Ajeh chu Shiva thupi tah a bol chu kol ho ahin. Shiva kihouna khu kol ho dong le ahet chen diu ahin. Kol ho amu kha lou ahin tin. Koupru ho itiu jongle, Koupru limbol ten chu Meitei ho ahin, Meitei ho dong le, Koupru le Shiva hou dan chu ahet diu ahin. Eiho ingoh ngoh vang uvin ihi hi uve. Inam min ilou a ibol ta a, ithat chimit go ta a. Soh le kol a ding maimai jong hitalou. Tu jenga jong ahung hamdoh le, Kuki tumna hat lasi. Tumna hat lasi, sumang hel ding ti ahi bouve. Ka insung mite ho. Hiche lai tahpi a, Pathen in eihoupi nauva, ikikhop u. Angol le achavai ngen dan in ikihou jiuvin, eiho kiseisetna hin imacha phachom pon tin. Hijeh chun lungnat in jong phachom pon tin, hiva konin thangtom ten in sei jong leu hen. Ahelou nana, alona ji umlou ahi. Kihetsahna ahipon. Pathen in eingailu thotho uvin, amaho jong kangailu u ahin, ahetdoh nau nikho um thotho uvin tin. Mipa khat hina dol in chate ho hi, a sandal, akengkoh, abu lamcha jong helou khop in hin kidalha hen lang in ahung jongle, kana welcome thotho chu. Kipa um e kati thotho e. Kei vang. Kei bon mihem in chan geiya chu kachate amimo jong kangailut le. Ipau vang chu ngailutna khong khia ngailu Pathen ahi bouve ka insung mite ho. Kum khat na chun ka insung thusim neo khat sei ta di leng. Ihetsau jongle taona mang ding hijong leu hen. Pathen ngailutna kaseidoh nom jeh chun. Kachapa le aloipa hi Old Bazar langa khun aga kihatsah lhonin. Aga kihatsah lhonin ahile. Old Bazar langa um ho khun ahin man tauvin. Vei kitin ahin vei un. Ahile chuphat na chun ahen tauvin, ihen u ahi ti chu. Aloipa chu hung jamdoh lou ka, kachapa hi kho ajin phat na hin, insunga ahen nauva chun, akhut hi kakhut kakibol lele le kan kilhapdoh e ti. Ahung jam tan. Kahung chen til ahi jeh chun, Marveng noi lah khu, chang lah ahin alai in, phailei ngen tun in adim tan. Lai lah khun ahung lhai in, in ahung lhun kavet le, athi jong kai pop chet chu jeng sangkhol jong hin ah talou, kengchot jong hin but talou. Voh kita ahin voh u chu ahin, kavet vet le, kalung hung se chu. Kalung aset phat chun akoma sei ding kahe tapon. Min jong ahin del lut sau sau in hung ve uvin. Chuphat na hin kachapa koma chun kading in, Boi, kakipah behseh kati. Kakipah behseh. Ajeh chu, napa keiman kathu nangai lou dungjui hin, min nabolna tabang hin nabol leng, nahinkhoa nisuhmil lou ding ahin. Min hichan geiya nahin voh hin nangailut u ahi, tua pat na naphat ding tah jeh in kakipah e tin. Taona kamanpeh le miho chun ive sep chup uvin. Igel a le tahsa mihem a ding vang vang chu dihlou ahin. Kachapa kangailut lheh vang chun kathu ngai le mol aga neh lou ding ahin. Mol aneh phat na chu ken kipa thu kasei le apha dih pon. Tun jong i insung u hichan iphat nau hi. Pathen in ngailutna neitah inei u le, I insung u hi, ihetdoh theilou phat uva, Bible a imu dungjui uva isei uva ahibouve, thil ho hi. Pathen isuhmil behseh ta, isuhmil cheh, isuhmil cheh u, eiho insung jong kituh theilou ahi phat na chu. Meitei te ahin tildoh a, a-o ja dinga ikou kit le inop lou thu ahin. Kipa umtah khat chu ahi ka insung mite ho. Ajeh chu tuna keiman kasei hilou ahi. Bible isim a ahile Israel te jong Pathen in gichang tah a hinkho mang dingin apui uvin. Ahivangin thu angailou phat uleh Philistine te ham, Syria te ham, aga tildoh jin, aga lhaden jin. Chuphat le chun Pathen tah kou teng uleh, aga huhdoh kit jin ahi. Hiche hi i insung uva, kachate ati hi dih mong mong ahi, Bible thu ijui u ahibouvin. Tunia i insung uva, ikitomona ho, iga kidemtona ho jong hi, Gospel lang hi isim a le abona kijihsa bou chu. Pakai Jesun, keima mina mi nasuhgenthei diu ti umlou chu. Keima mina min nangho nasuhgenthei diu ati bou chu. Achuti ahile tunia hi, keima mina min nasuhgenthei diu, suhgim nato diu, bolhesohna nato diu ati ho khu, ikipa diu ahi ka insung mite ho. Hichea Jesu Christa mina, i Pau Pathen mina, Pathen ihou jeh uva min isuhgenthei ho hi Bible kikal ahi. Hijeh chun boipi dingin kaha gel thei pon, keima ngaito in. Mihem hina vang chun kala kom le lunghan lainat thongtom um nan tin, hijongle i in kagel pon. Hiche laitah a iseidoh nom u chu, Pathen Chapa iti diu ham, Jesu Christa amatah jong chu, leiya ana len laiya chu, ama tahsan ho mama le, danthu jui kitoh ho mama chun ana bol u ahibouvin. Achuti ahile Bible hi akon ajanga ijui ahin, ajuitoh te a dingin aphan, ajui khel te a dinga thin ahin, ajuitoh te a dinga tahsa jong lungmon ahin, lhagao a dinga jong damna ahin, kumkho tonga hinkho nopna ahin, leiset tahsa chung hinkho thol a jong hin, inchen louchen jong neokhat hung phat thei phat le i insung tahtah jong, isopi i u inao tahtah jong khu hung kipan intin hive ta. Hiche khu thil dang jeh hilouvin, eima hung khantou ding pa khu, engsetna pa khu, ama khu hitalouvin, leiset thuneipa napoh ji ahibouvin. Ka jinei tilin, ka inchen dolin, incheng lal tah kana hin. Ahivang neocha kahung kidiudoh ding phat chun ka insung mi maman ihin sugenthei in. Ahivangin Pathen in eigonna dungjuiyin program chu ache thotho in. Tuni chanin ache thotho in. Tuin jong i insung uva, ichan geiyin ilah uva hin kidemsetna le kiseisetna, thohgimna dingin ipi ipi kibol jongle che pehpeh thotho ding ahin. Pathen in ama kamchang tah a seidoh chu ipi ham itile, khonung chana tute chate khangson khangson geiya phatthei kaboh diu ati chu che thotho ding ahi ti ka insung mite. Kinem lal poi tive. 2023 a, July tarik 28 na chun, keini kilhen diu ham, nagam nakilhen diu ham atin. Eihon vang nangma nakilhen tauvinge itiuvin. Pathen thangvah in umhen lang, ama ilhen jeh uva chu ama in eiho itun ding thotho diu ahi. Tunia hiche lai ija seilou ho jong hin, ahilouleh eiho insung musitna tah a, eiho le eiho hin bol ho, melma ho hen lang insung kah jongle Pathen in aseisa hi koiman atin jou lou ding ahi ti kaseidoh kit nom ahi. Kangaito jin, Pathen thu hi mi tamtah hin ga kidintepi ji ahin. Ahahsa lheh jengin, tuhin athahbeh in thusoh jat chom chom khat ahung doh kit jongle, dih akisa thei lheh jengin, adih jongle dih intin, adih dalhai tan tin, eiho a vang, pa vang chu dan jouse neipa ahin, leiset thunei vaihom ho jouse vaihompa chu ahin. Vaihom thunei ho jouse aboncha kei a vaihompa chu ipau hi bou chu, iga lungneo dih dih jiuvin, kiphatlamna ding aumpon. Leng ho jouse kigop uva alengpau chu ipau hi, hi kit ahi. Anop dan chu. Tunia hi, hoitah a kingaito le min noise tah a hou jongle khoh kasapon kei hin. Kichat tah a ibol jongle kalen deh pon. Lungmong tah a um kahi jengin. Hijeh hin tunia na in mun uva natoh ding natham ding ho nahin dalhah uva chilai muna nam pumpi pohnatna khankhotona dinga pan nahung lahna ho jouse chunga avel vel a kipa thu iga sei u ahi intin. Tunia iga simdoh nom u hi Pathen thupeh hi iseidoh nom uvin. Chomcha taona khatvei nivei ana mang leu hen phat hung kichai dei tah toh lhonin. Bible chang kaga simdoh nom chu Luke sut Kipana Thupha bung 5 chang 4 chang 5. Chang 6 chan hin sim nge. Chule athusei angah phat in Simon jah a lithuh lam jonin chule nga man dingin nalen sep lhan ati. Chule Simon in adonbut in ajah a, Houhil, jan khovah keijin kabol un, imacha man louhel kahiuve, ahivangin nangma thusah in len sep lhange ati. Chule chutia abol phat chun nga atam atam akhu khatauvin alen u chu ase jengin ahi. Khatna vang chun ase jengin atipon. Isimdoh Pathen thu avelin phattheiboh peh kit u hen lang. Hiche laiya iladoh nom u chu ka insung mite ho. Jan khovah helin kabol uvin imacha kaman pouve. Ahivangin nangma thusah in, tin aseiyin. Ama thusah a ase phat u chun nga atam atam aman tauve ka insung mite ho. Kum sot tah Christian ihung hi uva, centenary jong iman tah vang uvin, ipauvin tua athah a eipeh u chu 23 a kona lithuh lama len sep dinga asol tabangin, nangho taokhom jing uvin lang, kipumkhat uvin lang, lungkhat hiuvin lang, lhagao mang ding ho gelkhoh uvin lang, hitauvin lhagao mangthai ding atamtai ati ahin. Hicheho jouse chu ihin bol phat uleh, nga atam atam amat keu hilouvin, lhagao tamtah kimatdoh tengle igam u hi pah banga lung ding ati lom. Tuni jong ka insung mite ho, lungneo poi tiuvin, thupeh dungjuiya iche tengle, atong ding pan atoh ahibouvin, ipau Pathen hi India seh seh hilouvin, ahilouleh China seh seh hilouvin, Burma seh seh hilou chu, ichennau gam leiset tabang, country 200 kaivop um hi chu 200 lhing dehchat, tun jong 200 jong lhinsah thei jong hitan tin. Hitabang ho jouse sempa le neipa hi chu. Tunia insung uva iga kihoulim jiu le, mundang mong monga mi umlou tabang eimi ho hin, mun khat a chun mi ni akihouvin, leiset chunga hin meilhou atam pen in anina in eiho ihiuve atiuve ati tabang ihiuvin. Ilunggel u hi itiham, hitabang country chujat um laiya population mong mong jong eiti loi number het jana sei jou hilou. Mihem hijat lah a chu nang le kei, tunia hiche laiya hon lhomcha, Meitei Manipur a gambeh neocha khat sunga cheng hon, noise tah a thagam ding ati ho chu ihi nalai u hi chu kati ka insung mite. Hichan geiya hi Pathen in eigelkhoh pau hi kipah lou thei ihipouve ti hi ivel vel in iseidoh nom un ahi. Hijeh chun ikipah jeng diu pa chu Pathen a kipana ahung hi suh tengle, igamsung u hi hung nasa ding ahi ka insung mite ho. Ihung loupi ding u ahi, eiho hatna hilou ding. Pathen in asuh loupi ding joh ahi ti hi seidoh nom un ahi. Tunin jong Peter ho loi chu chingthei tah a len sep them ahiuvin, Peter ho loi dede agakou a chun, Pakai Jesun apa Zebedee ho toh chun len akhui uva, asem phat pet uva kong sunga, nalen chu hin dalhan lang keiman hin juin ta, len nasena muna agakou doh ho chu ahi nahi. Ahijeng vang chu chan geiya len muna ase, len ase se jeng, se se jeng vanga akivah jong chu hi khat un tin. Hitabang lom lom a len sep ho chun, jan khovah hela ase nau chu amat deh lou nau muna chun, Jesu Christa amatah in, kongsian jet lama chun, lithu lama chun, le len chu sep lan, atin thu apeh phat in, ahung lengdoh jo bun ahi. Tunin jong ijat sei u hitin i insung uva, kiloikhomna itobang in gel thupi ding sei u hitin, sem thupi jong leu hen. Aseipan athupeh pa hi ijui phat ule, hung khang khang ding ahin. Tuhin mi tamtah a dingin lungchiapna jong atamin, lungthom hauna ding jong atamin, kei jong hi ajo jona le, manlou soh dinga khu eikikoi thim ahin. Ahivangin manlou chu kasoh deh lou ding ahin. Nangho jong manlou soh dinga kikoi chu nahi mai thei un. Nasoh deh lou diu ahi ti kaseidoh nom e. Insung mite ho, hoitah in ngaito uvin. Leiset chunga thusimbu ho isim uvin, mihem nam khat sochatna ding ahin, mi tampipi angai pon ahi. Nam khat chu tampi hijongle, tampi ho huhdohna dinga chun mi jouse hi deh lou ahi. Pathen in mi aman tengle, khat le ni jeh bou hi ji ahi. Hijeh chun Ahasuerus lengpa khanglai in Esther lekhabu chu ive uvin. Ahasuerus lengpa gam 100 le gam 27 chunga, vaihompa gam sunga chun Juda te soh le kol in ana um uvin. Ahivangin Agag chapa, Hammedatha chapa, Agag mi Haman in i Juda te jouse thagam ding agotna chun, lengpa thupeh in agamkai jousea lekha kithesoh tan, anikho le aphat tepsa ahitan, athu adih lhatai. Ahivangin Juda pumpi sunga hindoh theina dinga chun, Mordecai in lungna tah in pan ahin lan, achanu a akivahnu Esther lengnu toh lungkhat tah in pan ahin la lhon in nam pumpi a dingin, an ngol pumin taona ahin man lhon phat in, Ahasuerus lengpa la vaipohna gam jousea Juda mite a dingin chamlhatna nikho asohdoh jon ahi. Tunin jong ka insung mite ho, Manipur, Nagaland, Assam a hoilai a icheng un ahi. Foreign langa dingin jong Bangladesh a cheng uvin, Burma sunga jong icheng un ahi. Hiche laiya gam jung India gam ahin, Burma ahin, Bangladesh ahin, Kuki nam mite hindoh theina dinga Pathen in eithupeh dungjui uva tunia hiche lai muna itao ihiuve ti hi isuhmil louhel diuva kaseidoh nom kit e insung mite. Kala koma chu ihinsa ichaten bon ithu ngailouva, iseinit louva, i insunga chu mi anopnop sei um nge hidam? Hichan geiya Pathen loupina imit tah uva imu uva, agiloupa a kona athilbol ho le anatoh dan ho jouse, aprogram ho jouse iseipeh tauva, alhachate ho jong iseipeh gam tauva, hichea hi ipi ilungdon nalai diu ham ka insung mite? Akiche lheh jengin, Pathen in khat aseiyin, eiho a dingin thilpha aseiyin, asuse hon jong keiho suhset e ti report pe kit in, central hi chu u chulai hi. Kapate ho khat in adam laiyin, kei hi central idea ahi ati ma hile, hiche lai Khomunnom khosung GMFDI nampi taokhomna mun hi central hita chu eiho a dinga. Atahsan ho jouse dinga central. Eiho nam seh seh hilou, nam dang dang ten jong Pathen loupi amu nau mun hita. Hiche kal a kijen hoiya ilah diu ham? Pathen in van le leiset le twikhanglen kasem masanga, kana deilhensa kanam mi ding, kachate a dinga kana deilhensa, achate ihi pau chu tua iphondoh peh u chu ahin. Achun achungchona, angailutna chate a dinga akipumsonna jeng chu eiho lah ahi kit in. Ngaito mong mong leu chun, ka insung mite ho, Manipur government in jong phatecha thal jouse amiteu apeh uva, eikapsah u. Manchah dinga kitol le le na dinga India government bullet proof ijat ham khat nachohsah kit. Ahivanga hiche ho jouse chunga thuneipa chun eidinpi phat uva panna bei ahi. I kisong ten nauvin. Meitei te nei jat khu nei leu hen Pathen jong ti pou hite. Thilha jong i het phah lou diu. Eiho nam mite, i chihnau hi hoilang kai ham khat. Hijeh hin i toh tuh tuh. Khatvei chunga chun janin meithal ahung gingin. Hiche phat na chun President pan Pathen in gal eijopeh tauve tina chulai a aseina. Bongcha khat toh chun ahung kisuh tan. Gal aum tahih tiuvin ve vo ngai vo gal aum kit tai ti. Eihon ga kipat thu in, i bol u chu ka vet na le, gal hi i dei lheh nalai uvin. Eiho a konin vang gal kimo chai pon tin. Pathen hi, i kibel thim a hile, meithal a gal ga kap ma gal ga jo a, gam mu sanga kap lou hel a jong jo thei ahi, aneipa alung lhai a le eipeh diu ahi bouve. Tuni in, akap ho hi lal tan tin, i nam uva. Ahivang akap lou sesen kap nom nom jing nalai ahiuve. Mi chunga vaihom thim te ihi jeh u hin, i boinau atam jin. Ka insung mite ho. Gal jong hi, Pathen in thil agot teng le, abai abai. I lah phai a chun, Israel ten ngahmun asem uvin. Philistine te langkhat a pang uvin. Ahile chuphat na chun Saul le asepai te akon uvin. Saul le sepai te akon phat uvin. Ahile chua mihat pau chu Philistine mihat pa chu ahung kisen ji atiu chu. Ahung kisen jin koi pen ham hung kilheng doh uvin. Israel mi ho. Kei toh kingapcha na um uva le hung kon doh uvin. Hiche phat le chun kei toh kidin teng katin ken kajo le. Nangho kasoh diu, aman kei eijo le. Kamite nangho soh ding. Koimacha angam e ti chu Bible in. Bible a kamu kasei bou ken kagamu ahi. Hiche lai tah chun ipi um tam. David chapang chu. Apa atehset nungin. Na u te Saul lengpa toh vaikon khom ahin. An gathah tan tin neh thei chang lha ima ape tiu chu. Ache le chuphat lai tah ngahmun aphah phat na hin. Philistine mipa chu ahung kisen kit tan. Ahung kisen kit phat chun ama ahachang athah tan. Van le leiset sempa ataitom e ti aman ahedoh in ahi. Hiche phat na chun ama tah akigong in, akon in gal ajo khu ipi te jo ahi. Insung mite ho. Philistine mite adim ajang a um jeng vang a chun, David achangseh a Pathen in atahsan na pa amangcha in, Pathen atahsan jeh in ama akisong in, ama kisonna pa Pathen in alolhin ding ahet jeh in, mihem thi lukhu kikhu a, thi ompho kivon pa chu, ateng lung jeng jong chu lenpi pha. Hiche pa chu ajotna song changa atha. Tunin jong ka insung mite ho. Hiche lai a hi, lekha them lou che hiu hitin, class bei che hi jong leu hen. Pathen in class hi imacha ding ati lou ahi. Degree imacha ding ati lou ahi ka insung mite ho. Pakai Pathen in semtil a van le leiset asem a chun BA jong um hih lai e. MA jong um poi e ka insung mite, doctorate jong um pon ahi. Van le leiset ahin sem in, muthim le khovah asep khen in, twikhanglen le leiset chunga sep khen in atin asei pan bouvin ahi. Hiche jouse hin sep khen pa khun, tunia ithepna ho jong hi, mihem ahin sem phat na, mihem a kona chu, manchah ding le kivaihopna dinga, china thepna hi ahin pe ahi bouvin. Eihoupi nauva chun, miching mithem ho. Tua hetna nei ho jong hi keiman kapeh ahin. Keiman kapeh achih nauva khun keima eidou tauve ati chu. Tuni in, insung mite ho. Hoitah in ngaito hitiuve. AK a khu, mi ikap ma hile, ikap kha teng le, akhum a lhu lou chu. Ikap ma khu aom ikap jongle, anung langa lhu chu. Ahivanga David in, song changa mihatpa aseh a chun, achalpang akha a khun, akhum in alhu e. Ipi jeh? Hiche va hi seipeh tou chu la. Michael in adinpi a, Michael chun, hiche mihatpa chu athasah ahi jeh chun, songa achalpang asea le meichang hattah a ikap le bon. Thal langa chupa chu songchanga kisep chu, asongchang lengpai chun ama akhup langa chuhsah chu. Pathen natoh thilbol chu. Tunia jong ka insung mite ho, hiche Pathen chu tunia eiho Pathen jong hi. Hiche nia Philistine joupa jong chu tunia gal eijo peh diu pa hi. Leiset tahsa gal jou ding pa jong chu lhagao gal jou ding pa. Leng ho leng, Pakai ho Pakai. Thinan jong atu jou lou pa. Danthun jong akha jou lou pa. Van le leiset le twikhanglen sempa. Tonsot Pakai ahi jeh in Pathen thangvah in um hen. Tunin jong ka insung mite ho lungneona ding aumpon ahi. Leiset chunga kivaihomna um hih dem? Leiset kivaihomna ho chu ipi jeh a chu kigelkhoh da ding ham? Ahivangin kivaihomna umlouna chun, danthu um theilou jeh chun, chonset a kisim lou jeh chun Pathen danthu ache theipon. Hiche laiya danthu, freedom danthu pa chu hilouvin, Pathen danthu kijuina chun chonset in tha aneipon. Pathen danthu chena chun mihem vaihomnan tha anei theilou ahi ka insung mite ho. Tuni in hoitah in ngaito leu hen. Ahasuerus lengpa khanga, lengpa khutsabi kinamdensa, koiman aphel thei talou. Pathen ahung pan phat in, lengpa khutsabi mama in lhatdohna achen ahi. Tunin jong eiho insunga, India government in ijat sei hen lang, Manipur government in ijat sei hen lang, eiho toh ijat kihouto jong leu hen, Pathen alung alhai lou le gam tum thei deh pon tin. Prime Minister pan ijat sei hen lang, Chief Minister pan ijat sei hen lang, eiho miching mithem MLA minister ijat kilolto jong leu hen, aneipa anop lou le gam inei deh lou diu ahi. Leiset chung gam jong ama ahin, van gam jong ama ahi. Hijeh chun tunin ka insung mite ho, eiho tahsa kiloikhomna in eiho kidemse pou hitin, kiseisetna le kithangset tona, kiengset tona hin lungthim opkaina beihel in, Pathen thupeh jo hijom u hitin, keima neilhen diu ham, keima neilhen u le kaumpi diu, gam leiset nalhen u le kadalhah diu nahitan itin, ilung u ahesoh tan, ilung u aneo tan, ilung u aleng tan, He Pa, nangma kilhen tange nati sau hilou ham tunin. Insung mite ho, Pathen kilhen teng le, van leiset neipa kakilhen teng le, abona keiya ahi ding tah jeh in Pathen kathangvah jon ahi. Kipa me. Ipi jong chun in neh mom kalol hung gop chin. Tunin insung mite ho, lunggil tah in tha ngaito hitiuvin. Hiche laiya Goliath chu ahung kisen phat chun, David chun amaho Israel te Torah chu David chun Israel te danbu chu phong hen lang, hile apang nadem? Pang lou ding. Eima kisah khol phat aumin, Pathen panna ding aumin ahi. Hijeh chun tuni in jong David chun Goliath ma-anga dinga chun ama danbu chu phong phong tale ipi chun action alah dem? Insung mite ho, tu hi danthu khola kihousetna ding thu phat chu hilou vante. Itahsa tah uva ikipatdoh uva, Pakai Jesun lungthim pumpi, lhagao pumpi, thaneina pumpin, na Pakai na Pathen ati chu tu hi agenda chu, tua hi resolution hi thei ding phat ahi, ti hi kaseidoh nom ahi. Ajeh chu Pakai Jesu amatah in jong Gospel John a, Pan keima eingailut banga hi, keiman jong nangho kangailut nahiuve. Nangho khat le khat kingailu uvin ati joh ahibouvin ahi. Tuni nangho kingailutna hin ipi chun na atoh dem? Ikingailut to teng uleh, eiho a kona ngailutna hung potdoh pa chun hiche chun na atoh ding ahin, tunin eiho insunga hiche lai muna mun chom choma tao hon jong nam ngailutna inei uvin, tuni chanin kal ison uvin, Pathen phat jeh hi isimdohna ho hi Pathen in aga so teitei ding ahi. Leiset chunga hin dan akisei sei jengin, kasei ji tan ka insung mite ho. India government jong hi kahet khel lou ahile, kum 100 alhing naipon. Dan akisem pau khu vel 100 kival kikhel ahi ti. Achutia le India Constitution vel 100 val kikhel pa kum 100 jong lhing nailouvin vel 100 val akhel ahile, tunia insung mite ho, Pathen thupeh nit louna ding le Pathen thupeh pallhahna dinga dan kisem chu jing le thai le kikhel kit tante ti kaseidoh nom ahi. Lungdong poi ti ve. Ajeh chu Haman in lengpa mina ana sutsa Juda mi jouse tha chimit ding agotna chun, aman mi that dinga ahung ni, Mordecai khai dinga akigot nitah a chun, aman Mordecai atha got pa chu jabolna apen, nikhat nini jouvin Mordecai athana got thingpel a chun, ama athi phat in, aman atha got sese chun, ama mite athat jon ahi. Tunin jong insung mite ho, Manipur gamsunga ichennau hihen lang, Bangladesh a ichennau hihen lang, hoilai ichennau hijongle, eimite hi, ipin jong seidau hitin, eimite hi tu pet tadi hin koi toh kidinte jou jong ihipouvin ihatmo laitah u ahin. Ahivangin ipauvin, kanam deilhen nahiuvin, nangho kasuhchil diu ahi tin, ihin suhchil thouthou diu ahin, ipau apan phat le hat thouthou ding hitauve ti kaseidoh nom e. Ajeh chu eihon isei u hilou. Ipi tah chu ham itile solchah Paul in Rome mite koma lekha athotna chun, Pathen eiho lama pan le koi ham eidou thei ding u ati ahi. Tunin jong ka insung mite ho, koi tabang ana lungneo a, kala koma ana lungthah a, min kaman, min thil khat ahin sei le, ana pun hon jong ana pun aji tahih un. Ajeh chu idalhah chu inung vetvet na hile, eijong kilhalhop kit thei ahi ti kaseidoh nom e. Idonda be le pha jengin, kani le kagang kinah thu kaseitan, kani lunghangin ahan, ahan, ahan phat in, kagang in koi toh nakinah a mo atile, anga hon tai kati tobang, ilimsah da le phadap be e kati e. Hijeh hin, min sumholna in jong inei uvin tin. Ajeh chu YouTube a sumhol ho a dinga alem, alem chang ahi tu pet tah hi. Chule tu hin i insung uva kaga vet dan ahin kei mingol lunggel a dingin i insung uva hin vote phatecha hol jong aumin. Ajeh chu phat chomkhat kum khat kum ni jou iche che na uva hile tua ama mi tamtah nei be ding jong kamudoh in kahen. Houbung lamkai ho jong hin phatah in asupport uvin, ajo phat le alung hung thah thouthou intin. Hiche jouse hi mihem lunggel a ingaito isei u ahibouvin, eiseipeh pau vang hi Pathen ahin. Tunin iseidoh nom u chu ipi ham insung mite ho. Hichea Bible chang isim nauva chun, Pakai Jesun thu apeh phat in athu lama tah a chun, len asep in, len sep ngam hon len chu kasep them pon. Ahivangin le kisena khu lhal palah lah khun len akisep bouvin. Lithuh lam tah a din lhup lhup lah khun len akisep be in kahepon. Hiche vanga tamtah gaman chu athuneipan asei ahi jeh chun lithuh lama len ase phat na chun nga chu aman tauvin ahi. Tunia jong leiset chunga thil hahsa bang hen lang, leiset chunga dinga mihem ga ngaito ding le chihna le hetkhen theina dinga hitobang mi population jong umlou, mi hon lhomcha khat ho hin hoilang gam ipi amu diu ham tin seina jongle i pao chu apan phat le eiho a hi thouthou ding ahi ti hi iga seidoh u hintin, tuin, vahchoi la khat ana ngai u hitin, chujou tah le taona item hin phong inge katin, taokhomna khat ana nei u hitin. Nungah Jemhoi na lhana. Nungah Jemhoi in la khat hin sa intin. Chule chomcha taona item in la diu, aban che diu ahi. Pathen vahchoina dingin nungchon lou ding ti la chu hin sang. Nungchon lou ding, nungchon lou ding, nungchon lou ding, nungchon lou ding. Pathen phatthei boh uvin. Hallelujah. Phat pha eipeu Pa Pathen thangvahna kahin pe masan. Tuni taokhom a pan hung lo jouse jong Jesu Christa min in kangailutnau chibai kahin peuvin. Itaona mankhom ho, ithusei lasah ho, agil cheh cheh jingin, achih cheh cheh in Pathen ithangvah uvin ahi. Pathen in athu lama eipuilut cheh cheh u ahi ti akilangin, lhahdaina thei thil tampi um jongle lhahdai louva hatbe chehna inei pau hi athupi mama jingin, akicheh deu deu jingin, kipa umin. Kahung dinlona chu phat ong kah lah chance khat lah vang ve ahin, nalung jong dong mai thei intin, jongle tunia hi iginchat lou laitah u le ingaichat laitah uva Pathen in achate lungdong louva, aphat chacha eivil uva eipui pau hi vangphatnau lenpen ahin. Janlhah in Monday nilhah sea houlhacha ho taokhomna ahin, mi 60 chunglang tabang taokhomna akinei khomin, kei le evangelist nu jong kapang lhonin, phat kamang uvin nomtah in kakikhom uvin ahile, phat masa dangdang sanga taokhomna kimang chu, amasa adang ho chu taimona hilouvin, ipi ham, nom dehset, nom kasah dehset u chu. Lunglutna jong kibe. Ahile lunggil tah a taona kiman dan jong chu ka feel in, achom be jeng, atahtah khat hung pot. Kicheh cheh hi chu. Anop dan pa chu. Hichu kakimang uvin ahile thusei lasa jong anom lheh jengin. Keini jong phat sotpipi kamang uvin kachim tapouvin. Kidang tah chu phat achaikon langin evangelist nu houlim achaikon langin ipi thupi tah um behseh lou eikoudoh um banga chu kaga potdoh a le insung lang kaga lutna le ahung jao ho chun nahet diu ahin. Katou lhum poi, kaga lutna le kholanga thilsoh toh ana kitoh chet ahin. Kidang kasah dan chu ihung kou jong umlou na. Pathen Lhagao in eipui dan pa lamdang mama jengin, hiti chun sung langa kei chu kaboi den tan ahile amaho jong chomkhat jong kikhen pei tauvin. Chuchu tunia phondohna kanei ding ahin tin, janlhah, jan hi date 22/12/2025 ahin. Hatchungnung Pathen in eisol Gabriel Vantil kahi. Hatchungnung Pathen in achate ngailutna a adaipon. Nangho sutoh ding le lhagao hung tup joh theina dinga Hatchungnung Pathen in angailutna alhadai theipon, hiche nangho hung sutoh dingin Hatchungnung Pathen jinga pat ni thum ni teng le nidan ni pung ni teng le Hatchungnung Pathen amatah angailut achate vila hung ding. Hiche thu hettohsah a eihin sol Vantil Gabriel kahi. Keiman sei ding chan kasei tan, kache tai, atin. Hichan chu thu ihung seipeh u ahin. Hichea hin ahethem ho iboi pouvin, ahethem lou kon khat chu, hoilai a khu vantil hung kilah jia, hoilai ho kimu jiuva, hoilai room a khu, room sunga khu, iti kimu jiu ham ti mi tampi boina ahin na. Hiche chu avel avel in hilchetna jong ana kibol tan. Tuchan a hethei lou ho vang chu ahet nom lou mong mong ahi, tia kakoi jing ahin. Muthei a aloupina toh tahsa lim le mel a muthei. Muthei a aloupina toh hung kilah hi nailou ahin. Ipi ham vil nai ve ti chu. Achu o ngan hi chu tua ihung houpiu hi na. O ngan ahin, Gabriel vantil kahi tia le ama chun lhagao a, o a, ahung kisolna kin chu ahung sei ahi. Amel a hung hi nailou ahi. Chang na heu tin, Lhagao Theng kahi, ka o a kahoupi nai ve tia le Pathen Lhagao in eihoupiu ahin. Ama atah a aloupina toh muthei a kilang nailou. Hung kilah nailou ahi, ti kah hi hilchetna kan nei be hin tin. Chutoh lhon chun, chulai mun GMFDI a Pathen in nampi eivil uva, ahetsah nom ho thu samphong ding le, chulai muna thu ihung seipeh pau hi. Tuchan in atangpoi, eihon jong thupi imu dungjuiyin, ngansena ichan dungjuiyin, athu hi isamphong uvin, atahsan sesen kitup tah in ichepiuvin, thupi ho init uvin, ijuiuvin. Hiche Pathen lunglhaina hin, hitobang thilsoh aum lai chun atahsan lou jong tampi umda kit lou ahin. Hichun tutua inam sung u aholing jing ahin. Tutua inam sung uva akiseipen le iboina pen u chu GMFDI a taokhom ho chungchang thu ahitan. Taokhomna hi, ahi ti lom lom a kijah da jong kahet kha lou. Lungdon um in. Ahinla taona iman u chu nampi a dinga toh ding tham ding khoh tah tah dalha a kisei mol uva hi pan kalai ati a. Hita chu nikho 800 val jen hi pan ihin lah u ahitan. Ahile hiche chu nadih pouve ti hi kit nahin na. Thilha koma tao nahi ve ti hi. Thilha koma tao hi ni hijat itao vang uva, mi hijat itao vang uva hi chang khat ja kajah kha lou chu. Ihuhhing pau, i Pathen u koma itao soh kei u ahin, Jesu Christa mina itao uva, Jesu mina taona ngaicha ho jong iboipi uva, Jesu mina lhagao mangthai ho iboipi uva, hitia chu kimangcha hiuvin, Pathen thupi ijui u ahin, hiche lai ahin, tunia avel vel a isei nom u chu ipi ham tile. Tua jong hi, janlhah chu akichai chun kin, anikho ho jong chu imacha ipi ham kageltoh lou, kakhuttoh nailou hi chu mun khat a kagachen. Hichea chu ahin seiuvin tin, kasei intin le, anikho chu kahin suhtoh uva le. Jinga pat nati jani hi 22 chu na. Tuni 23, tuni a isim pat diu. Ni thum atia le 23, 24, 25 ni kitoh chan hi chu. Hallelujah. Chea vang hi thil kidang khat soh ding ahi. Mi hi bangse a houbung len lai jouse le houbung jouse ti thei hin na. Imchep ding um tapon, ahilai a thuphong jong lai a natongpa jong ki-im bei hel. Open tah a, eihon jong ihetthem theina diu le, amun a hung jaolou pan theina dinga online a kicheh tah a ikimanchahna ho niseh le, program jouse open tah a ikiman u chu, akiselgu umlou ahi. Hia chu, tu lang langa hi thu hung kiso ho jong akiselgu um talou, achi chi, i lo ding hita dan ga te hitan houbung dunga na. Hichea chu thu ni ging ahitan. Hiche dinmun a ding hita jeh uvin, inampiu hi boi mama jingin, ahivanga nam khat ihiu, Pathen houcha khat ihiu, akihekhel thei, akitohmo thei jong ihilou u. Chu, khat anat jongle khat in, ahile khat aboi jongle hita chu, kiboi soh kei, hita chu khat ihinau pa chu mang theilou ahin, hichea hin, tunin, chulai na kitongpa jong hi, na hung tongpa, ijakai damsahpa, itaonau, Hatchungnung Pathen eivil pau kei kahi tipa jong atang thei pon, kon ijahna, ipi asei vangin, nanamu kasuhtup tah a, Lhagao a kavilna jong tanglou ding ahi tipa hi, tuchan a tanglou ahi. Hia chu atan talou a, dan ijat isem uva, video YouTube dinga ajat jat thil ipi ibol uva, idem uva, isei uva. Ipi circular ipi ipi jih uva, seithei chan isei uva, WhatsApp dung ipi, Facebook dunga akinel toh, isei u le tampi hi lhung ahitan. Hichun tanglou tua jong kicheh tah a, lhagao a ihung vilna diu nikho, ihung hetsah kit u ta chu. Achu ikigot tup theina diuva, ihung mahetsah jiu ahin, hichun ana kigong soh kei dingin nam mipite ho jouse kahin temme. Adeh deh in tuchung hin, adih poi, hiche Pathen a kon ahipoi, thuhil lhem ahi, ahilouleh Satan natohna ahi, thilha natohna ahi, tia nilkal a pang, koi hetah tah nam sunga, houlhacha hen lang, ahilouleh mipi lah hijongle, koi iti pouvin, tunin, hiche nikho tengle hin hung u hitin, amun tah, akitoh poi iti nau, hiche thuhil lhem ahi iti nau pa chu, thutah chepi kahin, Pathen lhacha dihtah, ahilou Pathen cha dihtah kahin hiche, kei mudan in, alhem ahi bouve, Satan natohna ahi, natia le, jangkeiya amun tah a, hung kidintepi dingin Pakai minin kahin kouvin ahi. Adehset in especially tiu te tunin na, adehset in number one isopi pau Sunneo. Amin tah in hin seng kate, ajeh chu ama jong open tah YouTube ma video tampi ahin sem ta chu adihlou ho hi na. Gal a hi inop nop isei a, idem sanga, abul chu isuhmit lou a, abul chu isuhbei lou a, ikaldoh a, abul chu ithamit lou a le, apam langa ipi kisei le mi ging ging jing ding chu. Hia chu face to face in amun tah hung in lang. Bible chang hoa pansah thei ham, ipi a napansah ding ham, nadih poi ti nang, Pathen lhacha dihtah kahi mong mong natia le hung kidintepi uvin lang. Hileu chun, nasei bang uva alhem ahi a le, nasuh jumso diu ahi. Nasuh molpho jou diu ahi. Keihon kana patep uvin, keihon kana kholchen uvin, hiche adih Pakai a kona ngailutna Lhagao Theng vilna ahi ti hi kaphotchen uvin. Kasuthip jou pouve. Hia chu asuthip jou nam uva le hung uvin lang, nasuhthip jou poupou uva le nangho seipa chu atah tina ahin. Akhutia le inam u, iboinau, tua iboina pau hi bei ding ta chu la. Keiho jong koima kilunghang lou ding ahi. O, neihung huhdoh u ahi, na. Ahilouleh, nahung suh diu ahi. Tia chu kipah soh kei ding u, inam u dam ding ta chu. Hia chu tunia isei nom pen u chu, anikho aphat ani den chan geiya kicheh tah ahi, Pathen in ijao soh kei uva, ingaithei soh kei na diuva, kitup tah a, aphat mun ding abih ho, ihung seipeh u ahitan, aji gal a, ikidem dem uva, kana ding aumpoi. Hichun adih mong mong poi ti uva le, Pathen lhacha dihtah, Pathen thu khohsah mong mong, nam ngailu mong mong kahi, natia le, koi hijongle. Houbung lamkai ho, tua dan sema, houbung nunga kigahna nei hon jong, hung phochen ute kati ahi. Hung phochen utin, mi ijat hijongle na, hung utin. Bible ho hin kipoh thei ham, hunga taona no thei ham, ahilouleh question bol thei ham, kidintepi a, ahilou ngei ngei la mun tah suhmol pho ding jeng chu la. Kana bol uva keihon, kajo lou u. Thilha nati ho. Thusei akiphong, thilha, khuti khatin, thilha ho sese vang chu kaman uvin. Kasugim uvin Jesu minin, kanomang jou uve. Thilha doi le kau, lhagao boh sese vang chu. Tuni chanin apang jou poi. Pathen cha hina in keihon jong kakidintepi uvin. Thilha ho vang chu akimanin akisugimin, Jesu minin akijouvin, akinomang theiyin. Tua Lhagao Theng na Pathen u kahi, Alpha le Omega Pathen kahi tipa vang hi, keihon jong alona ji kahe tapouvin. Hia chu tuchan a thusei jouse hi, keiho mudol in akipeh lam pon ahile. Hiche jeh a chu tuchan a hi, anung kajui uva, tuchan a hi chan gei nikho hijat hi hung galkai kahi uvin. Hiche chu ipi jeh ham tile, inam u kangailut jal u ahi. Pathen thu kakhohsah jeh u, Pathen thupeh khohsahna le nit jeh a lai kikhom kahiuvin, nam boina ding ngaito le, houbung suhboi ding ngaitona le, ahilou le, eima phatchomna ding thil chom chom ngaitona, chulai khotenga hahsatah a kikhom kahipouve ti hi tunia, athu asan lheh tah jeh a chu hilchetna, ahilou le tepna, request kanei ahi. Sang hei tan na, ikah u aboi tan, adamlou ho chungchang kisan boi ta chu tua hi. Laiya hung dam ho kisan chu achung thu kisei ahin. Iti diu ham kati. Hichan gei dinmun ahitah jeh a chu, mihem khat in amu chena thingam a tahsan khat chu ikilo ding. Hia chu lamkai kahin, kelngoi ching kahin, tia ipuhnat behseh jeh a chu apha ding deina a, adihlou pa chu imu chen jeh a nahon jong hitia chu ngailutna jal a nasei ahiuva le amun tah photchetna nei taute. Kithoute. Amanchah pa khu athi tabanga kakoi ahi tin. Ama khun kho het talou ding. Hiche atahsa kamchang body khu Pathen in ahin manchah ding. Laiya hung kijong lut ding ahin. Aphat chan a, chuteng le hung um kol uvin lang. Ahilou le, isopi pau Sonneo jong chu hangsan tah nasei bang chun, amaichang tah hung kikopin kati ahi. Ama tah houpin nang nasei bangin amun tah toltoh hung chut phat nang, hung jumson nang, hile chun abana hung lou ding ta chu. Nasuhmit jou ding ahi. Nasuhmit jou poupou uva le, koi kati poi. Nangho seipa chu atah ahi, tia kipah tah a, kipapi ding, kinomsoh kei ding ahi. Ti hi tepna khohtah kanei ahi tunia hi. Akhuti lou a le mi hijat pi hin kiphachena, kitahsana, kijui ahitah jeh a chu iboi boi jeng diu ta chu inam sung u. Achu, nahon ahipoi nati vang uva chu nahung photchet uva, nahung muchen uva jongle, Pathen ngailutna kidang tah chu ichan bom uva pha ahi. Inam u damna dinga. Ti pa hi, enghamna lang pa hilou na. Idinmun u toh kitoh a chu inam sung u, chulai thu jeh in aboi mama tan ahile, hung ding kahi, ahile kavil ding ahi, kavil e, ti pa jong hi thip lou ahi a chu kicheh tah a phat nidan ihung hetsah tah jeh uva chu, aphat chan a hung soh kei dinga kahin tepna ahiuve. Hiche nikho a ihung patep ngam lou uva le vang, aban teng le ima hin seida tauvin kati nom e. Alona jeh ihet lou tina ahin na. Aban ima seidau tin, koi ngansi jong hilou, mi video, mi kimanchahna, inop lailai, idei lailai, kiladoh a, idei dei a, kimangcha, inop nop kisei pa vang hi. Lungdon um tah ahin na. Chu jong hi moh bol bol da taleu hen, nop aum lheh jengin. Alangkhat a itahsan lou a le, eima tahsan san chu thipbeh a kichepi jong le ipi sei em kati. A Pathen lacha lentah a kisei a, bol ding helou banga mi kimanchahna sun le jan a kivei dei lailai kiladoh a, video kisem sem jeng hi val ahitan ahi. Tahsa thua jong lhagao thua jong val ahitan. Thil aphabep um ahin na. Hia chu Pathen lacha dihtah a kigel a le, Pathen ipi a nangansei em nang natohna mun a, Pathen na natoh a, na natohna ho chu nanop le nansap phong thei ahi. Mi natohna against gun kei a, akinapi banga, akikina toh kilou chu. Khuti lunghan han jeng tho. Kalungdong hi chu. Ipi, amin jong kipha khalou, chulai a. Imacha chai lai a, itoh ding Pathen nganseinau kitao a, kiboi cheng a. Hiche chu hung kilunghang gun kei jong chu. Kalungdong mong mong hi tahtah na. As tunia hi insung khat, namsung khat hina. Frank tah a. Lungthim tah a kahin sei ahin na. Inam sung u insung kisuhtup taute, kisudam ute, ihoubung u kisudam ute, achom i um pouve, akikhen thei hipouve. Thilsoh pa chu iboinau hitah le, athilsoh chu suchen ute, kitho ute. Keihon kana jo lou u hin, nahon adih poi nati a hung ven nang, hung suthip ven nang. Amun chu isuhmit lou uva le, pam a ipi seisei jong leu hen, hing hing jing ding ahi. Achu adih lou ahi tia le, ajung hung kaldoh tin sumit ute. Ahi ahi a le, namdamna dingin jui taute. Ti pa hi thuchaina kan seinom hin tin, henge, seikhel seival um kha le, Pathen in eingaidam uvin tin. Pung 2. Pung 2 ahi. Tunia kona isim a le 23, 24, 25 na. 25 hi, nidan ni, nilhah lang pung 2 ding ahin. Hiche hi, lamkai ho, ikijahmat uva mipi hon jong, ideidan iseikhom uva, jinglang le, pung ijat na ikikhop pat uva, pha ding ham ti jong chu na. Phat dungjui in naveu hitin, Pathen in dalha louva, angailutna alhadai thei poi, achate sutup dinga ama kisalel jing. Ihou u, ahing hing jing Pathen, achatmo hilou chu, ahing ijakai bou apat tah natong thei Pathen ahi a chu. Ijakai thilbol thei Pathen, ihou u ahi a chu ama kichol louva, eiho nampi ngailutna, ivilna diuva hin, ibonchan, ana kigosuh kei ute ti chu achaina kan tem hin tin, ikipah uvin. Tunin jong, ikipah soh kei uvin. Kei jong kakipah in naboncha chung uva Pakai min kipa thu kan seiyin. Pan la jing thei din nangho jong Pathen in naboncha un phatthei naboh hen. Pathen thangvah in um hen. Hallelujah. Kakipah e, kei phat chan chu tante. Kipa umin. Insung mite ho hoilai jongle tepna jong inei uvin, kipa thu jong isei uvin, tuin taona ina nei u le phat chaina jong hung intin, la jong sasel uvin, taona item ding hin phong inge katin. Koi hijongle tepna chu avel vel a, ken jong kahin nei kit hin tin, Evangelist pun neina kalval a, aphat jong anidan jong hoitah in akisei tan. Tunia iga taona diuva, tu le tua itaona diuva kaga dei lhen. Kipa thu tuchana eipui jal uvin kipa thu ana sei u hitin. Khat le khat ana kitao kop u hitin, avelin tunia jong ithu jah ho, Pathen in jinga thaiya ihung vil kit ding ho, a-oi ijahsah kit ding ho jong kipa thu ana sei u hitin. Chuna chung chunin, hoilai mun hijongle atahsan ho lhadah lou hela, ama thusah dungjuiya pan ilah jou jing theina diuvin, ihat jou jing theina diuvin, imolso theina diuvin, khat khat ana kitaopi kop kit cheh u hitin, adeh in, i insung u hi, Luke lekhabua bung 8 na chun, ipi imu uvam itile, chang 37 langa chun, ana damlou ho, ana damlou thilha vop pa chu koiman jong anai ngam lou pa chu Jesun asuhdam phat in, kipa tah sangin, mipi ho chun Jesu chu amaho koma kona potdoh dinga ana sei u tobangin, tuni in idamnau jong achung thu ikhol tauvin, Jesu Christan mitchopa asuhdam le, amitchot a kona aha phat chun kakipah e ti tah sangin, anu le apa geiyin achung thu akikholin, hiche toh chun akitoh chet jengin Bible hi ito jui jui jeng uvin, hijeh hin ikopi them lheh uvin, hiche jouse jong hi eiho a kona, Pathen in eilah mangpeh joh uva, ama lungholna lam joh a ikihei joh theina diuvin, inam sung uva ding taona nei utin, chuna ban kit in lhagao mangthai ding igelkhoh thei chehna diuvin, taona nanei cheh u hitin, taochaina keiman hin nei inge katin, tuni phat chaina jong hung hi intin, itheidol cheh in iumnau cheh a taona namang tai tiuve. Kakipah e Pa. Mihem keima hatna le boltheina vanga hung kalsona hiche lai mun hin kading hile, hung huhdoh kit. Kachihna vanga hichan ding hile, hithei. Mi lah lah a mi nuinung pen, sim thei jong hilou. Nangma phattheina nei chan a, tuni chan a ka insung mite toh nangma thu kihil khom thei a nei koi. Ka insung mite toh na o nei ja khom sah ho hi. Kei a dingin aloupi behseh ka Pathen, na min loupi ka thangvah, kipa thu ka sei. Tuni ka kipa nau Pa, tuni jeng seh hilouvin, leiset damlai ni seh ding hilouvin, ka kipa nau tonsot kumkho toh nei jop peh peh teitei in na koma. Hepa van leiset hi nangman thu a na sem ahi bouvin. Mihem vang nangma lim mong mong a nei sem uva van nei ta a. Nangma loupi khomdoh ding le nangma lunglhaina chon dinga nangma nei deisah uva, na mel a na lim a nei sem ahi toh kilhonin tunin na loupina nei umpi uva, na thilbol theina nei kaikhom, na ngailutna nei kankhom jing jal in na min loupi ka thangvah e. Hiche nei puilhung Jehovah Pathen, tuni nikho chan gei ka hung lhung jong keiho a dinga ka hung che. Ipi lom lom kahi uva, ipi lom lom a hi nei gel kahi. Ka kipah e. Ka lhalhop ding teng le, ka lungthom hao ding teng le, ka lung u ana vah thei lou teng le Pakai, o mihem ngaitona na din jou tapon. Ka tahsan nau alhon lha ka ta jeh in, o ka lhamang louna diu nei gelkhohna jeh uvin, na o tahtah in nei houpi uvin. Na hinna kipana thupha te ho hi ka sim uvin, ka hetchen lou lai ho jouse nei hilchen ngam tauvin. Hichan geiya nangma phat nei sopi ka kipah Pa, ahung lhung ding phat a jong mihem tamtah in leiset chunga nangma mihem a na um pen na nikho geldoh nan thupi tahtah in mang intin program kisem jongle, atahtah nangman nei hung vil kit diu tahtah in na min loupi ka thangvah e. Hepa, tuni ka insung a akiseisa nangma natohsa ho jouse hi Pakai aphalam a jui tah sangin, a-engkal lam hi ka insung a che che jatan. Thilse hi mangchom in ka chom ngam tan. Apha hi ka sel ngam ngam tan. Lungset in nei ngaidam in ka bol hi. Ka bol hing lal ho hi Pakai ka bol kit ho hi. Tunin ka sopi tamtah, nangma hinna thu mu nom a, amudohna ding lampi um thei tah. Leiset kivaihom nan, chat thei louva ngam den a mi tamtah um ding ka kisan. Lungset in nangman lha um tan. Tunin ka damsung uva hin, hiche lai muna taokhom a che ho jouse action la ding. Nazareth Jesu Christa thisan thilbol theina ngailutna chamkim ka pan e. Van le leiset le sunga thil um jouse bon nangman ngailutna nei chu. Mihem chitin namtin, themvei hen lang ngol hen lang, Pakai gilou a jong pa gei in, na ngailutna nangman na suh thei lou ham? Tunin ka insung nangma henga taote chung thu koma hung. Phatpi a kitol lhung ding ahitai, O Pa. Ka geisang louna diuvin tunin, order soh ho jouse lungthim a nangman na tung tan. Ahina ding dol tah a chan diu lom a kinem a, akineppi u ahi tan. Pakai amu ding lol a nangman na koi a, tonsot hon mun a dinga kepgu sa ahilou vang Pakai nangma thusah ahi. Ahin Pakai, nangman pha neisahpeh diuva na lung ahi ding le ka lungthim u, ka ngaito nau, ka nam u hi Pakai, nangma thu a kitup ding teitei na dingin, thil dihlou ka bol ho jouse, Nazareth Jesu min in suhmang in um hen tin thu ka pe jong ahi. Na loupina hung kisulang jing o ka Pathen. Tuni chana, lhagao mangthai ding, ama jong kihelou, aneh adon jong hekhen thei talou, nangma thulam gel lou jouse jong lungpot lhonna lemchang nangman neipeh uvin. Jesu Christa nangma thilbol thei, tukum kum lhun ding tah toh lhonin, phatbi chomcha ka nei u hi, na loupina nei suhal. Leng ho leng, Pakai ho Pakai. Tuni chana na phatthei nei chan uvin. Na loupina nei umpi uvin, na thilbol theina nei kaihoi le uvin. Na ngailutna nei kankhom jing jeh un, na min loupi ka thangvah uve. O ka Pathen, ve tem ka kipana lom lom uve, O Pa. Leiset chunga nam nuinung pen tah banga ka kigel jing lai un. Van le leiset le twikhanglen sempa nangma nam nei so jeh un na min loupi ka thangvah. Tunin jong ahi kham khamin mihem keima ho program hilouvin, na phatna vangin nangman nei pui un ka program ho hin suntop ding kahi tauvin. Ka kikhop nau sunga ka seidoh nau, ka sahdoh nau, ka kimanchah nau, mihem lunggel a seikhel bolkhel aum le Pa, agilou pa na man louna ding nangman nei lah mangpeh jouvin lang. Ka seikhah ho, ka bolkhah ho, ka nam pumpiu dindohna le ka mimal cheh uva nangma thu a lolhinna khantou le machalna lamjot phatna ka nei joh theina diuvin vang nei bohpeh un kati ahi. Vo Hepa, hung kikhendoh tauvin katin, jing nikho jong ka nei nai, thai nikho jong Pakai nangma nikho nei teppeh nau, nangman o nei jahsahna diu nikho jong kitup keicha ka sutjop peh thei uva, nangma o ka jah thei cheh uva, ka nam sung uva gillou engset lungpu pumpuma sei ho jouse a dinga jong nangma o jahna nangman nei sopeh jouvin tin na koma kan landoh ton ahi. Tunin ka hung kikhendoh diu toh lhona, mihem hina jeh a bolkhel ho jouse chunga ngaidam thumna le hichan nei puilhung nauva kipa thuseina le maban hinkhoa na panpina Pakai Jesu min ka thum jouvin ahi.